Kab ntsab rau ib zej tsoom Hmoob thiab tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau ib meem teb daim av luaj pua. Hnub no kuv yuav tuaj tham me ntsis me ntsis txog kev kawm, thiab kuv yuav tham txog hais tias yog vim li cas lub ntiaj teb no sawv daws thiaj vam meej yog vam meej raws dab tsi. Muaj tib zoo soj ntsuam thiab luj saib raws lub ntiaj teb cov neeg vam meej thiab kev txawj ntse puav leej yog los ntawm txoj kev kawm, thiab hais tib neeg twg yog nws vam meej thiab txawj ntse, yog txawj thiab ntse los ntawm nws tus ntawd. Cia siab tias nej cov ua niam ua txiv thiab zej tsoom Hmoob sawv daws yuav nkag siab txog theem no. Es peb yuav rov qab tig los saib peb tus ntawv thiab cov lus ua qhov muaj nqis tshaj plaws. Txhua txhua haiv tib neeg nyob lub ntiaj teb no nyias yeej cam hwm nyias li ntaub ntawv thiab nyias li lus ua ntej thiab yog thawj theem tshaj plaws. Es kuv kuj yog ib tug leeg kais nyob rau hauv no. Toom tom qab peb kawm ntawv tag hauv no, kuv kuj tau los txais daim yav kob xeeb koom meej sis ntawm no. Kuv thiaj tau rais los ua ib tug leeg kais qhia ntawv phaj hauj nyob rau lub tsev teej kawm Moj Kuab Phaj Hauj Hmoob. Es cov niam cov txiv, nej muab kuv cov lus coj los xav, peb yuav txim txiaj thiab yuav zoo rau lub ntiaj teb, peb yuav muaj keeb kwm, thiab peb yuav ua tej yam zoo zoo rau lwm haiv tib neeg qhuas. Yuav tsum yog peb saib peb tus ntawv thiab peb cov lus yog qhov tseem ceeb thiab yog thawj theem ntawm peb txhua txhua tus me nyuam Hmoob. Es nej muab coj los tsom kab tsom kwm soj ntsuam seb kuv cov lus puas yog. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm nej los saib. Toom no lawm tod kuv yuav los mus qhia tus ntawv phaj hauj lawm. Ces ntawm no yog ua ntawm no peb lub koom haum, qhov no qhov thwj cim ceev cim txog peb lub tsev teej kawm. Es nej thaum twg nej pom daim duab no nyob rau hauv peb cov ntaub ntawv los yog nyob rau hauv peb cov vaj sab, ces lub thwj cim ntawm no yog qhov yeej cim cim txog peb lub koom haum los yog peb lub tsev teej kawm. Peb lub tsev kawm ntawv muaj lub npe hu tias Moj Kuab Phaj Hauj Hmoob. Peb zwm rau tom mab, lub npe rau tom mab yog hu hais tias Phaj Hauj Institute no na. Kuv kuj yog ib tug leeg kais qhia ntawv phaj hauj thiab. Hnub no kuv yuav tuaj coj nej nrog kuv peb sawv daws sib cog kawm tus ntawv phaj hauj. Tus ntawv phaj hauj no tsim tawm los ntawm peb tsob neeg Hmoob uas tus tsim tus ntawv phaj hauj no muaj lub npe hu tias Soob Lwj Yaj. Soob Lwj yug xyoo 1929. Soob Lwj nthuav qhia tus ntawv phaj hauj no tawm yog xyoo 1959. Es cia toom no tod kuv mam coj nej mus es peb sib cog saib thiab kawm tus ntawv phaj hauj ua ke. Nyob rau hauv tus ntawv phaj hauj, nws kuj muaj phiaj yub thiab phiaj las. Cov no yog cov yub qauv nkawm thiab las qauv nkawm nyob rau no. Ces ua ntej koj yuav txawj los nyeem thiab sau tus ntawv phaj hauj, koj yuav tsum paub phiaj yub kom tag tag, thiab koj yuav tsum paub phiaj las kom tag tag. Koj mam muab cov no coj los sib thooj ua ke ib pliag peb mam mus rau theem tom ntej, es mam qhia rau nej thiab mam tso rau tawm tias phiaj las kom pom tseeb zog qhov no. Ces nco ntsoov tias nws yeej muaj ob phiaj las thiab phiaj yub li no na. Phau ntawv peb yuav kawm yog thawj thawj theem uas yog yub las no, peb sau tias nim no phau yub las yog thawj thawj theem uas peb sawv daws yuav sib cog kawm txuas ntxiv. Es thawj thawj theem yog phau no lawm. Es pliag mam coj nej mus ntxiv tias yub las muaj dab tsi nyob rau hauv. Es phau ntawv no yog phau peb yuav kawm. Ces los mus rau cov sob ntawm no, ces cov sob pas tab kuv tso rau nej saib uas yog thawj sob nyob sab laug tom no, uas yog cov sob yub. Ces tam sim no muab tso li no, kuv yuav qhia nej, peb yuav sawv daws yuav sib cog kawm thiab nyeem ua ke. Tus ntawm no peb nyeem hu ua, sob no peb nyeem, kuv yuav nyeem rau nej mloog tias nyeem li cas. No yog keeb, kees, keej, keev, kees, kees, keeg. Ib zaug ntxiv thiab, keeb, kees, keej, keev, kees, kees, keeg. Keeb, kees, keej, keev, kees, kees, keeg. Hauv qab no yog kib, kis, kij, kiv, kis, kis, kig. Kib, kis, kij, kiv, kis, kis, kig. Kib, kis, kij, kiv, kis, kis, kig. Kaub, kaus, kauj, kauv, kaus, kaus, kaug. Kaub, kaus, kauj, kauv, kaus, kaus, kaug. Kaub, kaus, kauj, kauv, kau, kau, kaug. Kub, kum, kuj, kuv, ku, ku, kug. Kub, kum, kuj, kuv, ku, ku, kug. Kub, kum, kuj, kuv, ku, ku, kug. Ces yog yuav muab nyeem nrawm nrawm, kuv nyeem ib lwm nrawm nrawm rau nej sawv daws tau mloog ua ke na. Keeb keem keej keev kees keem keeg. Kib kim kij kiv ki kis kig. Kaub kaum kauj kauv kau kaus kaug. Kub kum kuj kuv ku ku kug. Peb mam txav nyeem rau sob tom ntej. Sob no nyeem hais tias keb, kem, kej, kev, ke, ke, keg. Keb, kem, kej, kev, ke, ke, keg. Keb, kem, kej, kev, ke, ke, keg. Kaib, kaim, kaij, kaiv, kai, kai, kaig. Kaib, kaim, kaij, kaiv, kai, kai, kaig. Kaib, kaim, kaij, kaiv, kai, kai, kaig. Koob, koom, kooj, koov, koo, koo, koog. Koob, koom, kooj, koov, koo, koo, koog. Koob, koom, kooj, koov, koo, koo, koog. Kawb, kawm, kawj, kawv, kaw, kaw, kawg. Kawb, kawm, kawj, kawv, kaw, kaw, kawg. Kawb, kawm, kawj, kawv, kaw, kaw, kawg. Ces kuv yuav nyeem ib lwm ntxiv ceev ceev rau peb sawv daws tau mloog. Keb, kem, kej, kev, ke, kes, keg. Kaib, kaim, kaij, kaiv, kai, kais, kaig. Koob, koom, kooj, koov, koo, koo, koog. Kawb, kawm, kawj, kawv, kaw, kaws, kawg. Kuv yuav rov qab mus rau sob pas tab peb kawm ib lwm ntxiv es kuv tham me ntsis rau peb rov qab tau mloog dua. Nyob rau lo lus hais tias keeb kwm, ces koj sau lo lus keeb no xwb ces yeej meej meej lawm, tsis sau dab tsi ntxiv lawm. Lo lus no kuj yog ib lo lus meej meej thiab hais tias kib, ib yam li peb kib zaub kib mov los yog lub kib peb yuav. Lo lus no kuj yog lo lus meej meej rau lo lus kib, tsis tas sau lwm qhov ntxiv li. Lo lus no hais tias lo lus kim, koj hais tias yam khoom no kim kim, ces koj sau lo lus no xwb ces yeej yog kim lawm na. Ces los mus rau qhov tias kaub, peb Hmoob hais tias tus kaub kim yaj laug. Ces lo lus kaub no ces nws yeej yog ib lo lus meej meej lawm thiab. Lo lus kaum, tus zauv kaum los peb tias nim no lus txuam yuaj mab, ces peb pheej sawv daws pheej hais hais tias number 10 no na, ces tiag tiag peb hu tias tus zauv kaum. Tus zauv kaum ces koj sau lo lus kaum thiab tus zauv kaum ces lo lus no xwb ces yeej yog tus zauv kaum lawm, ces tib lo kaum xwb. Tus kauv, peb hais tias tus kauv, tus tsiaj hu tias tus kauv, ces koj sau kauv ces lo lus no yeej yog kauv lawm na. Hais tias kaus, lo lus tias lub kaus, lo lus no yeej yog kaus lawm na. Ces koj mam sau lo lus lub ntxiv rau ces hu ua kaus, lub kaus no tiag tiag lo lus no ces hais tias kaus. Peb kaus ub kaus zaub kaus ub kaus no ces lo lus kaus no yeej yog ib lo lus meej meej lawm thiab. Es kom nej cov kawm yub las qee tsam nyob rau sob yub xwb ces koj sau ib tug no xwb nws yeej hais tau ib lo lus meej meej lawm. Ces hais tias kub, txoj hlua kub los yog thooj kub, ces lo lus kub ces yeej lo lus no lawm, ces lo lus no xwb ces yeej hais tias kub no na. Ces koj tsis sau lwm yam ntxiv, koj sau kub ces lo lus no xwb. Tus neeg lub npe hu ua Kum, ib txhia tib neeg lub npe hu ua Kum ces lo lus Kum no hais tias kub ces Kum xwb na, yog lo lus Kum no los yeej yog ib lo lus meej meej lawm thiab. Peb hais tias kuj, lo lus kuj no ib yam tias kuv kuj xav ua na, ces lo lus kuj no los yeej lo lus meej meej thiab. Ces lo lus hais tias kuv, koj thiab kuv no na, ces koj paub tus no hu ua tus kuv no lawm no ces koj sau los tus no hu ua kuv yeej meej meej lawm thiab na. Ces kuv tham me me li no rau nej tias cov lus ntawm cov sob yub no ces qee tus ntawd yeej hais lus Hmoob meej meej lawm. Los mus rau hais tias kev, txoj kev, lo lus no yeej yog kev lawm. Ces lo lus no yeej yog hais tias kev lawm no na. Ces lo lus tom no hais tias ke, ib yam kuv ke ib kab ntawd ces lo lus no yeej yog ke lawm. Ho lo lus koob los yeej yog lo lus meej meej, sawv daws hais tias peb sawv daws koom siab ces lo lus koom. Tus kooj ces yeej sau tus no xwb. Lo lus kawm hais tias hnub no kuv tuaj kawm ntawv phaj hauj, ces lo lus kawm yog lo lus no xwb. Ces kuv yuav tham tsis tag tab sis thaum nej txawj lawm nej mam mloog cov suab no ces qee lub suab ntawm no puav leej hais tau cov lus Hmoob meej meej lawm. Sob no yog sob hais tias kuab no na, ces kuab, kuas, kuaj, kuav, kua, kuas, kuag. Kuab, kuas, kuaj, kuav, kua, kuas, kuag. Kuab, kuas, kuaj, kuav, kua, kuas, kuag. Kob, kos, koj, kov, ko, kos, kog. Kob, kos, koj, kov, ko, kos, kog. Kob, kos, koj, kov, ko, kos, kog. Kiab, kiam, kiaj, kiav, kia, kias, kiag. Kiab, kiam, kiaj, kiav, kia, kias, kiag. Kiab, kiam, kiaj, kiav, kia, kias, kiag. Kab, kam, kaj, kav, ka, kas, kag. Kab, kam, kaj, kav, ka, kas, kag. Kab, kam, kaj, kav, ka, kas, kag. Ces nej ua tib zoo mloog ces cov suab lus ntawm no, tej tug lub suab kuj yeej yog suab meej meej lawm thiab. Hais tias peb nyeem lo lus tias koj ces yog tus no, lo lus tias kom ces yog tus no xwb. Lo lus hais tias kov, kuv kov khoom los kuv kov zaub. Lo lus ko, tus ko, lo lus tias lub ko, ces kos ces tus no xwb na. Kiab, cov npe hu ua kiab. Tus kab ces tus no, hais tias kam, kuv kam, kuv kam tus kab no rau koj kov no. Ces los mus rau lo tias kaj, koj kaj siab, los mus rau tias kav, kuv kav ib lub tsev teej kawm los yog kuv kav ib lub vaj loog. Ces cov lus no yog thaum nej tshaj lij thiab nej nyeem tau sau tau lawm, cov lus no qee lo lus hauv no yog lus Hmoob meej meej, es koj sau ib tug xwb ces yeej tau lo lus ntawd lawm, koj tsis tham ntxiv dab tsi ntxiv rau. Ces sob no yog sob kwb uas yog sob yub kawg nkaus ntawm cov yub. Sob no peb nyeem hais tias kwb, kwm, kwj, kwv, kw, kws, kwg. Kwb, kwm, kwj, kwv, kw, kws, kwg. Kwb, kwm, kwj, kwv, kw, kws, kwg. Lo lus kwv ces koj sau tus no xwb yeej yog lo lus kwv lawm na.